Ministru Transporte no Telekomunikasaun Sosiál, Miguel Manetelu, afirma presiza haree fila fali kontratu aeroportu Comoro nian. Ministru Miguel Manetelu ba jornalista sira tersa-feira loron 4 fulan Jullu tinan ne'e iha Palásiu Governu Dili. Ministru Transporte no Telekomunikasaun ne'e hatutan, tuir informasaun ne'ebé Primeiru-Ministru fó sai katak, bainhira Prezidente Repúblika dekreta ona data ba eleisaun ne'e, governu la iha ona legalidade atu asina kontratu boot sira, só bele halo despeza loroloron nian de'it. Asina kontratu, wainhira rasik mós iha problema. Por isso sei haree, kontratu ne'e asina horibainhira. Lansamentu ne'e horibainhira. Agora, la sala diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'e katak, bainhira Prezidente da Repúblika dekreta ona data ba eleisaun, governu la iha ona legalidade para atu asina kontratu boboot sira-ne'e. Só bele halo ne'e despeza ida operasionál loroloron ne'e. Ne'e kuandu Prezidente da Repúblika dekreta ona. Mas, bom, ne'e ita haree, hodi haree took tanba informasaun ne'ebé ha'u seidauk hetan didi'ak tanba seidauk iha reuniaun di'ak ida ho kargu xefia sira, inklui prezidente ajénsia autónoma sira, para atu hetan informasaun klaru. Liuliu ida be Primeiru-Ministru hatete katak kontratu sira ne'ebé maka asina i depois de prezidente dekreta, ne'e governu la iha ona lejitimasaun para atu halo buat ne'e. Nah, kuandu asina kontratu ne'e maka, ou karik bele antes, mas sei iha problema ruma jurídiku sira sei haree para oinsá maka atu anula, ka atu kansela, atu kontinua ka, ne'e depois jurídiku sira mak sei haree. Ha'u la hatete ita konsidera ka la konsidera. Ohin ha'u hatete katak ita presiza atu haree kontratu ne'e halo horibainhira. I prosesu sira-ne'e la'o loos ka la loos. Agora, atu kansela ka anula kontratu ida, primeiru tenke haree nia prosesu. Prosesu ne'e halo loos ka lae. Halo loos ne'e hatete saida? Halo loos ne'e tuir regras ou prosedimentu ka lei sira ne'ebé vigora ne'e ka lae. Ne'e ida. Segundu, atu anula ka kansela ne'e tuir diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, bainhira akordu ida ka kontratu ida asina i depois de Prezidente da Repúblika dekreta loron ba eleisaun. Signifika. Mas ida-ne'e jurídiku sira mak sei haree buat ne'e para ha'u karik atu foti medidas ruma ka. Tanba auditoria sei la'o iha ministériu ida, auditoria iha responsabilidade tutela ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. So, ami presiza identifika de'it sasán sira ne'ebé la'o la loos iha liñas ministeriais sira, depois halo relatóriu mai Primeiru-Ministru. Sin, ita sei haree. Horisehik ha'u-nia primeiru dia, iha isar bandeira, ha'u hatete ona katak kontratu sira ne'ebé remata ona iha dia 30 de junho, la estende tan. La estende tan. Ne'ebé, komesa dia 2, labele selebra kontratu ruma. Se agora atu selebra kontratu, kan ha'u mós tenke asina. Mas ha'u tenke hapara hotu. Tanba governu anteriór mandatu ne'e remata bainhira ami simu pose. Ami simu pose dia 1. Dia 1. Entaun ami, maske ami-nia programa, nonu governu seidauk aprova, maibé agora nonu governu la'o hela. Ne'ebé kontratu sira ne'ebé atu halo. I depois dia 1 tomada de posse, sira ne'ebé la iha nesesidade la halo kontratu. Sira temi dehan buat balu sira konklui ona balu. Ita, ha'u hanoin, média sira akompaña hela saida mak sira halo, saida mak la halo. Sira ne'ebé la halo dehan ami tenke kontinua. Loos, hanesan timoroan, ita bá la'ós atu sobu buat hotu-hotu. Mas buat sira ne'ebé maka halo hela di'ak, ita kontinua. Mas se buat balu ne'ebé la di'ak, ne'e ita dehan submete ba auditoria, i ita korrije. Ne'e. Diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian iha be Palásiu Nicolau Lobato Aitarak Laran, klaru. Katak kontratu sira ne'ebé maka asina depois de prezidente dekreta, sei haree, no i presiza karik bele kansela, presiza karik, liafuan ne'e labele halo hakerek, presiza karik bele kansela. Lae, orsida mana kata, ha'u dehan buat hotu-hotu kansela, lae, presiza karik bele kansela. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.